أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат бла бюгюн кюнюбюзню да башлайыкъ, иншаАллах. Бюгюн бизни бла Абу Хурайрадан келген хадис. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, дейди: «لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر». Муъмин эр киши муъмин тиширыуну сюймей болмайды, дейди. Былайда хапар юй тамада бла юй бийчени юсюнден хапар келеди. Тиширыуну юйдегини хапары келеди. Юйдегини ичинде сюймеклик болмай мадар джокъду, дейди. Эр киши тиширыуну кёрюп болмай джашарча тюлдю, дейди. Огъай, алай болмайды. Муъмин эр киши муъмин тиширыуну сюймей болмайды. Юсюнде бир къылыгъын, андан сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам сёзюн бардырып, толтуруп айтады: «إن كره منها خلقا رضي منها آخر», дейди. Юсюнде бир къылыгъын джаратмаса да, башха заты бла разы болады, дейди. Бу хадисде бизге нени ачыкълайды? Адам юйде джашагъан сагъатда къалай джашаргъа керек болгъанын. Юй бийче толу, юсюнде да бир айыбы болмагъан аллай адамны излерча тюлдю, дейди. Аллай адамны излеме. Аллай адам тюл эсе да, айырыугъа ашыкъма, дейди. Аны кёрюп болмайма мен деп чапма, дейди. Бир затын джаратмай эсенг да, юсюнде бир джаратмагъан къылыгъынг бар эсе да, бир, эки, юч эсе да, иги къара, юсюнде джаратхан затларынг барды. Сен аны анга юйленнген сагъатда сайлагъан этгенсе, къарагъан этгенсе, сен джаратхан затларынг да барды. Сёз ючюннге, юйде тазалыкъны тутханын джаратмай эсенг, алай а сабийлеге къарагъанны джаратхан этесе, къалай къарайды, къалай ёсдюреди, кесин алагъа къалай береди. Бир затын джаратмай эсенг, бир затын джаратхан этесе. Ол джаратмагъан затына эс бёлюп къарап турма да джити-джити. Джаратхан затына къара, аны бла джюрегингде рахатлыкъ табарса, дейди. Аны бла джюрегингде рахатлыкъ табарса, дейди. Былайда Файгъамбар алейхиссалату уассалам юретген этеди эр кишиге юй бийчеси бла къалай болургъа керек болгъанын, ашхы болургъа керек болгъанын. Джаратмагъанса ол бу къылыгъын, тюзетерча эсенг, къайдам, тюзюне айландырырча эсенг, тюзетерге кюреш, акъырын-акъырын, ариу бла тюзете кел. Алай этерге мадарынг джокъ эсе, ол сен джаратхан затларына къара, анга эс бёл, ол сагъатда ортагъызда джашауугъуз иги болургъа тыйыншлыды, дейди. Бу эр кишиге айтылгъанлыкъгъа, тиширыугъа да алайды. Юйде тамадам, башчым, юсюнде бир джаратмагъан заты барды, хо. Алай а джаратхан затларына къарасын. Джаратхан затларына къарасын. Мени эрим быллайды, аллайды, хыныды, неда былайды, былайды деп турмасын да. Ол юйде этген иги затларына да эс бёлсюн. Ол сагъатда орталарында сюймеклик боллукъду. Ол сагъатда орталарында юйдегини джашнатхан зат боллукъду. Юйдегини сакълайыкъ деген зат боллукъду. Хар бири ол джаратмагъан затына эс бёлюп, джаратхан затына немеди, кёрмегенча деп турса, ол юйдеги джашау боллукъ тюлдю. Тамбла кюн айырылгъан этерикди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бу хадисинде юретген этеди аны. Бир затын джаратмай эсенг да, башха затын джаратхан этесе, башха затына разыса, ол затларына эс бёл, ол затларыны эсингде тут да, юйдегини сакъла да джаша деп. Аллаху аълам.